Vabade töökohtade arv Eestis käesoleva aasta esimesel poolel on olnud kõrge, kuid prognooside järgi on meid ootamas töötuse tõus. Statistikaameti andmetel oli selle aasta teises kvartalis Tallinna vabade ametikohtade arv 5743. See on eelmise aastaga võrreldes 7% rohkem. Kõige rohkem vabu töökohti on, kui võtame maakondades, siis Harjumaa, aga seal hulgas on Tallinnas on 72% kogu Eesti olevatest vabadest ametikohtadest. Paraku on kolmandas kvartalis tunda juba majanduse jahenemise märke ning augusti kuus oli üle Eesti juba töökohti 7% vähem kui eelmise aasta samal ajal. Tallinnas ja Harjumaal on hetkel veel töökohti 8% rohkem kui mullu, kuid seegi on langustrendis. Praegu me oleme selle viimase piiri peal, kus siit nii-öelda oktoober, november, detsember see töötute arv tegelikult tõuseb. Need, kes praegu kaotavad töö, nendel igal juhul sellist nagu aja maha võtmist ei ole põhjust võtta. Üle Eesti statistika näitab töökohte poolt meie vaates juba seda jahenemist. Tallinn Harju veel siin augustis püsib, kuid ma usun, et siin septembris see murrang nüüd toimub. Kui me vaatame ka neid töökohti, mis hetkel on pakkuda kuskil 2500 töökohta Tallinnas ja Harjumaal, me võtame siit tagasi 4-5 kuud. Meil oli neid siin pakkuda kuskil suurusjärk 4500-5000. Tallinnas ja Harjumaal on kokku umbes 23 000 töötut. Augustis lisandus veel circa 500. Kõige enam vabu töökohti on aga hetkel teenindussektoris, samuti halduses ning ka oskustööhulgas. Kuhu otsitakse jätkuvalt siin sügise alguses väga palju ja need on koolid, need on lasteaiad, et tõenäoliselt ka selle Ukraina sõjapõgenike kriisi tõttu on vajadus veelgi suurem nende õpetajate järele nii lasteaedades kui koolides, et need kuulutus on praegu olnud päris aktiivsed ja ka muidu sellise avaliku sektori kuulutusi, kes on siis tulnud suvepuhkustelt välja. Kõikidest vabadest ametikohtadest Eestis 35% olid avalikus sektoris. Kolm aastat remonditöid on nüüd selja taga ja Kalevi staadion on lõpuks avatud. Kohe-kohe jõuavad sellele platsile esimesed treeningrühmad. Mida rohkem on Eesti staadionid, seda rohkem nagu lapsi tegelebki spordiga. Et kui sul on kogu aeg nagu keskkond ümber, kus sa saad nagu tegeleda asjadega, siis sa teedki seda. Staadion peab olema pehme ja siis ei lähe põled katki ja mingid muid vigastusi tuleb, kui on uus staadion, siis on hea rada ja kõike. Ja siin see on? Jah. Aastaid tagasi mängu kõlbmatuks tunnistatud murukamaratega laguneval Kalevi keskstaadionil laiub nüüd klanitud murukate, uued hüppepaigad ning tutikad silmatorkava sinise värviga jooksurajad. Loomulikult ka pealtvaatajatele oluliselt paremad tingimused, et vanasti olid meil siin puidust pingid, mis siis sektsiooniti natukene läksid mädanema, aga praegu on klaptoolid ja see on kõige parem lahendus siin staadionil nii-öelda spordi ja kultuuri nautimiseks. Uuenenud kujul staadionil avati ka legendaarse kergejõustiku treeneri Aleksander Tšiikini monument, mis vaadates suunaga jooksuraja stardipunkti andvat edaspidi innukust ka meie tulevastele noortele tippsportlastele. Põhiline asi oli see, võistustel taskas innustada, treeningutel innustada nii sportlasi kui ka lapsevanemaid ja seetõttu tõesti kõik, kes on ka mitte tippu jõudnud, on inimesteks saanud. Väga vähe oli neid, kes lihtsalt kellele ei vedanud. Peale spordivõistluste ja treeningute on Kalevi keskstaadion ka paik, kus toimub tuleval suvel noorte tantsupidu. Nunne ja Toompuieste ristmik on ligi 8 kuuks osaliselt suletud. Toompuiestelt Nunne tänavale sõita ei saa, sinna pääseb suurtükki Laia ja Suurkloostri tänava kaudu. Ristmik on piiratud uuendustöödeks kuni oktoobri lõpuni. Uuendamisele lähevad nii kommunikatsioonid, kui luuakse ülekäigurada vanalinnast Vana Kalamaja tänavale. See ülekäigurada on tegelikult märgilise tähendusega, sest ta asendab olemas olevat maalustunnelid, mis tähendab seda, et kõikidel kergliiklejatel, eeskät jalakäijatel, hakkab tulevikus olema oluliselt parem ühendus vanalinna ja Kalamaja vahel. Kogu Vana Kalamaja tänav uuendamise jooksul tagab ehitaja elanikele ligipääsu, seega tänavat täiesti kinni ei panda. Koormuse vähendamiseks vanalinna kitsastel tänavatel luuakse lai tänav 29 hoone esisele alale ajutiste liiklusmärkidega parkimise keelutsoon. Kindlasti oli täna hommikul siin suurem järjekord. Inimesed ei olnud kindlasti kõik veel teadlikud, et selline muudatus on ja mõned kindlasti ka proovisid vaatamata sellele siit
võib-olla endise kiirusega läbi liikuda, et kõigile soovitused võimalusel seda teelõiku vältida, võimalusel kaaluda, kui on vanalinna vaja juurde pääseda ja kuskilt siis teiselt poolt, jätta oma auto kuskil välja poole teha või natuke pikem jalgsikäik. Vana Kalamaja tänava tööd kestavad ligi aasta. Valmimise tähtaeg on järgmise aasta juulis. Alates oktoobri keskpaigast on tasuta gripivaktsiin kättesaadav üld- ja erihoolekande teenusel olevatele inimestele, üle 60-aastastele, rasedatele, kuni 7-aastastele ning gripi riskirühma kuuluvatele alaealistele. Ma ei tea, kas gripi omad on tehtud või nüüd nad teevad vist korona omad. Oktoobris? Soovitatakse mõlemad korraga teha? Aha. No ma arvan, et kindlasti lähevad, mis neil on siis. Vastu ei tohi hakata. Kõige suurem risk haigestuda raskelt on lastel, kuni 7-aastastel lastel, inimestel, kellel on kroonilised haigused ja vanemealistel inimestel. Möödunud gripi hooajal 2021 kuni 2022 oktoober-mai haigestus gripi 15272 inimest. Haiglaravi vajas 385 inimest. Gripi tüsistustesse suri 10 inimest. Gripi raviks kulus ligi 1,6 miljonit eurot. Suure surmaga praegu käisin neid saatekirju saamas igasuguseid. Ma käin üks kord aastas küll, aga siis tuleb vahel ette võtta. Aga et kas selleks on vaja jälle saatekirja, seda peab küsima või nii sama võib minna? No perearst peaks seda asja ajama. Aha. No jah, ma õe juures praegu olin. No ma lähen, ma ei teagi, tulen verd andma, siis küsin uuesti. Samuti saavad riskirühma kuuluvad inimesed end tasuta vaktsineerida mitmetes apteekides üle Eesti. Immuunsüsteem reageerib igasugustele sissetungijatele kahel moel. Üks on selline üldine reaktsioon, mida meie talume kui palaviku, lihasevalu ja sellist üldist allpainesetunnet. Ja teine reaktsioon on siis see, mida me väga ootame, kus tekivad antikehad. Ja see üldine on kõikide haiguste puhul üks. See tähendab seda, et kui me teeme korraga gripi ja COVID-i vaktsiini, siis see üldine reaktsioon tuleb ühe korra, mitte ei tule teist korda veel, nagu kui me teeme kaks korda. Putuka väljal on eri kohtades valminud ruumiinstallatsioonid, mis pakuvad möödujatele võimalust aeg maha võtta. Üks neist asub loomaaia taga Veskimetsas ning kannab nimetust Roosumin. 600 pillirobunti on kohale toodud Saaremaalt ning paigutatud nõnda, et tekiks poolkaare kujuline sein. See on mõeldud selleks, et siis tihedast liiklemisest putuka väljal ka pausi teha ja veidiga võib-olla mõtiskeda ja mõelda elu üle ja ka näha seda pilliroo erinevaid vorme. Plus siis seda ka, et seoses putukaväila kontseptsiooniga võid kuulata veidi sellist putukate suminat. Seal, kus akadeemia tee läheb üle Järveotsa teeks, on aga kunstiakadeemia urbanistika magistrandid loonud liikide vahelise ristmiku. Jutekangast ja köiest moodustatud võrgustik ühendab kahte tee poolt, tuues tähelepanu keskmesse inimtegevuse ja looduse vahelise suhte. Kuid pakkudes ka kasvulava elusloodusele. There's going to be vegetation growing on top of it or there's going to be lichen growing on top of it. However, since nature works in a very different way, we cannot really promise what's going to happen at the end of the day. Halla tänava ja putukaväila vahelisel haljasalale on püsti pandud oma laadne põhust kabel, mis on ideaalne paik, et põhupallidel jalgu puhata või ka näiteks lapse sünnipäeva korraldada. Valmis see aga kõigi huviliste kaasabil kahepäevase põhuehituse koolituse tulemusena. Selle projekti valmimisel oligi siis meie jaoks inspiratsiooniks materjal, et kasutada loodussõbralikku materjali ja tegemist on siis põllumajanduse saagi jäägiga. See olekski siis koht, kus me tegelikult kõik õpime, eriti meie arhitektid, et näha, kuidas see põhk 4 aasta ajaga siis käitub, mis värvide läheb, kuidas ta vananeb. Putukaväila installatsioonide laiem eesmärk on putukaväila rikastamine loodustundliku linnaruumikunstiga, mis kõnetaks ka putukaväilal liiklejaid. Putukaväil ise on aga Tallinna Euroopa rohelise pealinna 2023 projektidest olulisim. Tegelikult tahamegi kohalike elanikele pakkuda uusi maavärke, tegevuskohti, nagu see sama põhukabel minu taustal. Nad saavad seda kasutada sündmuste paigana näiteks, aga muidugi ka laiemalt kõikidele tallinlastele, kes võib-olla putukaväila või seda putukaväila osa näiteks väga muidu ei kasuta, annab jälle uue põhjuse siia tulla, midagi huvitavat leida.